Культура форумында Шонхай нахайдеда посхолының еткен түбін пасқа тоғыстар сығарылшы. Ше анан пасқа пезінжі форум қойнында Шон ұзы паза туризм тіптегілік стол ерткен. Ану тоғызында арылысқан культура министрінің орынжызы Юлия Трошкина. Улуғ алчы пылған Удмуртиядағы Шон шаяшызын Тильченкінің ұстық жызы Найеля Собина. Хакасиды халғын жүтісті алжы шонға көзі чаңмақтын жаңнема көп, сувенирлер еділші, ұсқолы кізлер бар, ше ұлық тұсты Удмуртия хай-хай алнынды баршы. Бұ республика шебіргі пешіл арызына ергіді болған шебіргі үкі аймақ ұзынысты айландырып алған. Бұлған әкінді ес оқшаң, пазы басқыда мастерскойлар бар. Анды еділген тоғыстырны шон кейбірлеріне түстеніп, тузызын танықтып, көптен садыр ондай тапшалар. Узын әркерекке үгіретік наука практика сәрінің апарылшы. Технологиясын үгіретшіттірлер бая баз бал. Вот анзы қайта түрнеме сақытшымы, ұлық тоқсетілші. Біз мұның дәрі ол сақында тоже сақынарға түп сақытшымыз. Ана арабыске сақытшым, бұл тегірек стол қайта түр ұлық қозы медлер етірпістің тоқсқа. Пүн ХКС-де шон ұзы атқа тұрысқан 11 кізі саналшы. Олырның сейткісін істері пөкшін сұрғылары асханақ немес. Мұның алнында ұз қолы кізлер культуры кінеріна методистері тіп саналжанлар. Пүн көздімге көктеріглерін ечеткін ұстыр ХКС Қазна университетіні қолында тоғыншалар. Шымынды прай сұрғыны пөгіп алжан ондай шоғыл. Сағысты заң көп. Болғын оркестр сала тадыр чон көктөрүлөр оркестр бити хазны сининде ол болгон аны анза пөгүн ол сурулдур деп биз университеттин сининде бек болбосуз посединчиктер ибди тогон тартып страна мунун хазны хай керек сахшым көктөрүлөр сайыптын мастерскойлор бары бистана сийди айык басқа шондордан Шон ұзы паза туризм тіптегілік стол культура форумыны қойнынды пастағызына ірті. Ол пасқы регионар опыдының танызар ондай перді паза тоғысты нашулар тілер сағыстар түрітті.